kapai yang tajam, pelayaran lautan raya, Islam ke laya, iman ke tiang, ngataje merang nang rokal baka, syahadat ke kapai sembahyang ke asau, bekang komoda pelaya behtra, rukun heblah ke talo sao, sifat 20 ke labang ruda, gecok terpong dengan ceremen, ngelolo angin selatan daya, kapai besarat bepenuh asau, getiang tawon nang rokal baka, telah si ton urung megawa, telah si urau di pawang rusa, takalan pade ase gopuau, tanging bak jaro tiji si rusa, bek berat kaki bek berat jaro, jauh tapuo yang tantamita, udah pelamdonya benar dua syaw, prote betro ibadah benar, miona menan sagayahan rugau, udah bertanya di dalam donya, menencit teman aura duda, watet tawon nang rokal baka sangat detat jio, melintang arohongan laut raya, nang rokal baka sangat detat jarak, melintang sawah aput panca indra, nang rokal baka rakyat mekatau, hana musidro yang rumah muka, nang rokal baka rame mesaksa, iruh rakyat bago iraya, nang rokal baka nafsi hana puta uji hana sobela, nyotan amal di dunia ini pasti nanti masuk neraka. La ilaha illallah, riuk bicah lam juruju, megoh alim bekta minah, tabut surah jawanahu, alihai anak metungkat kuya, musedibah perahu lawung, tahai adik metitik dua, temah huruf sama ji elin tengurinang, jimhaka kenang tat lagai, tincu ulengan perut jih cateng, dai zai mu pingko teduk meranyo ado dan adun, musediara parang cah durawa, umpama zau parang cah utun, sin dengan sin megigo lagaga gajongan koh papun nurinang, nonton lintung medalum titik, wahai adik mubungko udeng, diha le nyan tebli abe, meselam ale rampaga krat pinang, musedi hamzah meduro kawat, ya sabantat itik langukrung, wassalamu tamat karangan, menan gejangan le ureng jamu, tajak getanya tajak, ta ayon tapak sinolam donya, taduk getanya taduk, bek sampai gabu tatobat hana. Budah-budah mari tak budah, awate subah bek lilam tika, tak sembahyang budah tak sembahyang, bek gaduh bimbangan piasan donya. Wahai mawa wahai ecut ka, barang kahon ja ibadah benar, hana guna cantik tegabuh dengan laga, dalam tanah cak gepasau gata, kagepasau dalam tanah cak, yan igo pira hana le guna, intan berlian gunung dengan gle, moto BMW pisama saja, Honda Mio dengan Vario, moto Escudo tinggai lam donya, moto gilengan moto beko, kapai ngan jalo tinggai semua, mate getanya mate, Tuhan ne pucre jawang lam tubuh, ban kamate hana artile, peng ba BPD umangan lampo, tae ugle atung kutajak koh ige, pilih yang kreh kega kawe, hana guna tegabuh dengan cebuh, kesana leh getanya mate. Dum Nabi betaturi wahai insan, 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama fon wahai kaum Nabi Adam, yang keintu bandum Nabi wahai insan, yang kedua
hai saudara Nabi Idris lam surga dalam mata top iblis lena bina masa tafan pegat kapai ne pe kenan bala tentera jeneh bekai put Nabi Hud limang saleh nam Ibrahim tat mulia tat gemaseh perangai halim tujuh Nabi Lut 8 Ishak dan Ismail Yahdi Mina ayah nasihan lusikin siplo Harun siblah Musa ana Imran bukit Tursina dron marid dengan Tuhan 12 Dawud lemah lembut mangat tatsu iyang jile hana jadeh tudang laju tumakul heblah jinolon pegah Nabi Zulkifli aputlah Sulaiman karunia Tuhan pangkat tinggi ke-15 Nabi Ilyas lon pegah jinau 16 Yusuf bulun pengotat samlako Nabi Yusuf rupa cantik ibahate pungau Zulaikha purmo raja nanggro Mesir 17 Syuib umur tatrib sepot mata yang jo tungkat ke mukjizat Nabi Musa ke-18 jinolon pegah Nabi Zakaria Nabi Ayub Nabi Ilyas Nabi Yahya 22 hai saudara Nabi Yaakob 20 hai Nabi Yunus lang perut engkot 20 put jinolon pegah Nabi Isa anak Maryam karunia Tuhan hana bapa 25 wahai kaum rekan mertua Nabi Muhammad Sayyidil Mustafa anak Abdullah ube pren 2 bulan ube bijeh lada le bulan mesifut put bulan jut ke manusia 5 bulan megrak jara kaki 6 bulan kamerji bulan Roma 7 bulan mau balik-balik 8 bulan temaji kisah si kurang bulan di pintu arah 10 bulan budak keluar la ilaha illallah tak kenal besar akan tubuh dra bulan kepon pegat oleh Allah punyok gatangan awak ajara bulan kedua ne pegat oleh bulan yang kelega kingan jara bulan yang keput urat leher tu di dalam tubuh Tuhan paso bulan kelimang darangan gapa 6 bulan sah kulit dengan asa bulan ketujuh tulung 8 kan bulan ke-8 abe selesa bulan si kurung di pintu arah 10 bulan sah budak lahelam nangra olahe gata kena ubuma popleput ura pama menjaga popleput ura pama doa dapu pama pajuh buka dengan siara popleput ura badan geseum bate geregum dalam lungkik pa basabo jamo pama melet-let basabo pijin pama menjaga osake gata kenangan kede gata gepe ubat gemita oraya gata lam hai putih licin gepe kawen judo gemita judo rini yang tatem ana gecen abeh belanja orang cik anu gesek geja amita tapi anak kurang cik bongang putih jibo harga